Lirios perfumados de San José, el lirio perfumado de la Santa Iglesia. Hijo, te traigo una alegre noticia. Ven a mi humilde taller para contártela. Deja por unos minutos tus ocupaciones y dirígete hacia mí que te espero. Cuando llegues, empuja la puerta. La tengo entreabierta. Toma asiento. Mi carpintería es tu casa. Casa sencilla, pero rica en amor. Casa en la que puedes respirar el aroma de Dios, porque cada rincón está habitado por su presencia. Casa que te purifica de tus inmundicias. Casa que limpia tu corazón y lo vuelve al orden primero. Regocijo me da el verte y dicha por tu perseverancia, porque ya es una necesidad de amor el vernos, el suspender nuestros trabajos del día para entretenernos en nuestros coloquios espirituales coloquios en los que Jesús y María son el centro, coloquios en los que sobra el tiempo, coloquios iluminados y asistidos por el Espíritu Santo, coloquios que son escuela de formación para que crezcas en la virtud. Te estaba esperando. Mira cómo he adornado mi taller. Para que te sientas cómodo y recogido. Olvídate de todo lo que dejaste afuera. Vive este momento de nuestro encuentro como si fuera el último de tu vida. No des cabida a pensamientos inútiles. No te distraigas por nada ni por nadie. Fue el Señor quien te trajo a mi humilde carpintería. Agradecele, hijo mío, por el haber puesto su mirada de misericordia en tu pequeñez. Hoy miércoles embelleceré aún más tu corazón plantándote el lirio perfumado de la Santa Iglesia. Lirio que te hará tomar conciencia de que formas parte del cuerpo místico de Cristo. Lirio que te despertará sentido de pertenencia de amor por la grey del Señor lirio que te adherirá aún más a la verdadera iglesia que es una santa católica apostólica y romana lirio que te llevará a obedecer a su máximo representante el santo padre el papa Lirio que te motivará a orar por los obispos y sacerdotes. Lirio que te unirá, te reunirá en la fiesta pascual para alimentarte del cuerpo y de la sangre de Jesucristo. Lirio que te moverá a cumplir con sus santos mandamientos. Mandamientos que son leyes que debes cumplir para que entres al cielo. Lirio que te adoctrinará para que no seas engañado por algunos grupos religiosos que se dicen ser cristianos. Lirio que te aferrará a la verdad única, es decir, a la iglesia fundada por Cristo. Lirio que te enriquecerá a través de los sacramentos. Lirio que perfumará todo tu ser, cuerpo, alma y espíritu para que adores el gran misterio de la Santísima Trinidad. Toma conciencia, mi fiel amigo, que la Iglesia Católica proviene directamente del cielo, que posee el más grande de los tesoros, la presencia real de Jesús en la Sagrada Hostia. No busques lo que no se te ha perdido, no busques novedades, la novedad está en el sagrario. No te dejes separar de mi fidelísima esposa. Ella es tu madre desde el mismo instante en que estaba al pie de la cruz en compañía de Juan, discípulo muy amado del Señor. Eres responsable del florecimiento o marchitamiento del lirio perfumado de la Santa Iglesia. Que desde hoy llevas sembrado en tu corazón, cultívalo con tu fidelidad a sus enseñanzas, con tu servicio voluntario en uno de sus ministerios, con la obediencia que le debes a la Iglesia, con tu veneración a la Santísima Virgen María y a sus santos, con la aceptación de cada uno de sus dogmas con la esperanza puesta en el Señor, esperando su segunda venida. Sé mensajero de Cristo, portador de la verdad. No te extravíes del camino, no juegues con tu salvación. No vayas tras lo novedoso, caerás en la mentira. Mentira que te acarreará después sufrimientos inevitables, porque reconocerás tu equivocación cuando ya sea demasiado tarde. Guarda este lirio perfumado como si fuera de oro. Consérvalo con mucho cuidado. Es tu credencial de entrada al cielo. San José. Patrono de la Iglesia Universal, estoy en tu taller ansioso de escuchar tu alegre noticia, noticia que exaltará mi corazón de gozo, noticia que me cuestionará aún más al cambio, noticia que me llevará a amar sin reserva, noticia que me despojará del ser terreno para que nazca en mí un ser trascendente profundo, enemigo de las vanaglorias y de la superficialidad. San José, patrono de la Iglesia Universal, he llegado ante tu presencia porque te necesito, así como la Virgen María y el Niño Jesús necesitaron de tu protección, de tu ayuda, de tu sacrificio y de tu fortaleza, ya que fuiste tú quien los resguardaste del peligro de de los enemigos que querían destruirlos. San José, patrono de la Iglesia Universal, te pido que te dignes mostrarme el camino que me lleve a la santidad, camino en el que repare mis pecados con mi inmolación y mi sacrificio. San José, patrono de la Iglesia Universal, abro las puertas de mi corazón para que siembres en él el lirio perfumado que me tienes prometido, lirio que hará que ame con amor frenesí a la Iglesia. Iglesia fundada por Jesucristo. Iglesia enriquecida de gracias. Iglesia que jamás será derrotada, destruida. Siempre prevalecerá hasta el fin de los tiempos. Iglesia carismática, porque el Espíritu Santo, siempre aleteará y soplará sobre ella. Iglesia que es una, santa, católica, apostólica y romana. Lirio que me mostrará la ruta de entrada al cielo, puesto que la Iglesia posee la verdad revelada. Lirio que me instruirá con sabiduría divina. Sabiduría proveniente de las sagradas escrituras. Lirio que... Me adherirá al Papa, representante de Cristo en la tierra. San José, patrono de la Iglesia Universal, haz que, a pesar de la crisis que enfrenta nuestra actual Iglesia, permanezca siempre fiel a sus enseñanzas. San José, patrono de la Iglesia Universal, intercede ante el Padre Eterno para que la Iglesia sea restaurada. Levantada para que la Iglesia se asemeje a las primeras comunidades cristianas, comunidades de fervor, de unción, de vivencia real del Evangelio. San José, patrono de la Iglesia Universal, preserva del demonio a los sacerdotes y consagrados, líbralos de caídas, fortalecelos en sus tentaciones. San José, patrono de la Iglesia Universal, llama a todos los fieles para que sean ovejas del rebaño de Cristo, ovejas que se alimenten en sus verdes pastizales, ovejas que beban en las fuentes de su sacratísimo corazón. San José, patrono de la Iglesia Universal, otórgame la gracia de no dejar marchitar el lirio perfumado que ha sembrado en mi corazón, sé que florecerá en la medida de mi entrega al Señor, en la adición a la Iglesia única y verdadera, en la práctica de sus mandamientos y en la obediencia a sus santas leyes, leyes que han de dar la lección perfecta a mi alma, leyes que han de ser yugo suave, Leyes que ponen freno a mis ímpetus, a mis deseos desordenados. Leyes que cumplidas en su plenitud son credencial de oro que me adentran al cielo. Cielo con muchísimas moradas. Cielo abierto para las almas que en vida permanecieron unidas a la vid que es Jesucristo. Cielo abierto para las almas que en vida fueron fieles a los preceptos de la Santa Madre Iglesia a pesar de sus debilidades. Cielo abierto para las almas que en vida no se dejaron llevar por vientos fuertes de doctrinas falsas. Cielo abierto para las almas que en vida acogieron las palabras de los sacerdotes santos, sacerdotes fieles al mensaje, a la palabra de Dios. Cielo abierto para las almas que en vida no manipularon a Dios, almas que le cumplieron siempre sus promesas. San José, patrono de la Iglesia Universal, tómame en tus castísimas manos. Temo desviarme del camino. Temo caer en los huecos oscuros sin salida. Temo que mi alma se pierda. San José, Modelo de vida interior. Haz de mi vida ofrenda de amor, vida que sea del agrado al Santísimo Sacramento, al Sacratísimo Corazón de Jesús y al Corazón Inmaculado de María, vida que también se asemeje a la tuya, vida que sea un continuo himno de alabanza al Creador, vida dirigida y orientada por la Santa Madre Iglesia. Tu lirio perfumado crecerá porque diariamente será alimentado por los sacramentos, fuentes de gracia que lo volverán más hermoso y frondoso. Oh San José, cuya protección es tan grande, tan poderosa y eficaz, ante el trono de Dios, en tus manos entrego todos mis intereses y mis deseos. Oh San José. Asísteme con tu poderosa intercesión. Consígueme de tu Hijo, nuestro Señor, todas las bendiciones particulares que necesito, a fin de que, habiendo conseguido aquí en la tierra la ayuda de tu poder celestial, pueda ofrecer mi gratitud y homenaje al Padre más amoroso.